están. Con su silencio rutinario, saludando a la aurora. Los que se desprezan en cajeros cinco estrellas, con vistas a un asfalto tocado con caperuza de verdugo. Los que son arrojados a charcos de miseria, mientras tienden las manos en busca de migajas con que alimentar su propia soledad. Los que viven asfixiados por un constante nudo en la garganta, vida y alma, antes de batallar al duro y nuevo invierno de 24 horas. Están los que desafinan himnos de gloriosas batallas pretéritas, los que galopan hacia ninguna parte a lomos de cuerpos que vistieron tallas mejores. Abiertas y decepciones. Los que le hacen el eco a las palabras calladas, pronunciadas en labios de indiferencia. Ahí están los que anuncian cierra la vista desde lo alto de galeones que surcan los siete mares hasta alcanzar la orilla de una nueva frontera. Los que son recibidos flotando sobre manojitos de escarcha y rocío de primera hora. Los que rasgan los espejos de la infancia con el filo de una sonrisa marchita. Aviones de papel fabricados con hojas de calendario donde se apuntaban los sueños que aún quedaban por cumplir. Ahí están los que esperan los primeros rayos de un sol que alumbre sus vidas mortecinas. Esa ventana de asfalto. A ese soplo de aire que se resquebraja mientras se desliza entre tus dedos. A la aridez del recuerdo de mi nombre. A las lágrimas que vierten las nubes para acompañarte en tu naufragio.
solitaria por el camposanto de la añoranza. Dejarás de tener miedo que yo ya no esté a tu lado. Esta pista deslizante y peligrosa donde se estrellan los pilotos automáticos. A no encontrar el calor de mi cuerpo al amanecer. A que yo no te conteste cuando me digas buenos días. ¿Con quién soñaste? Y dejarás de tener miedo al miedo, a la velocidad de vértigo con que todo avanza, a la distancia incomprendida que no enseñan en los colegios, al estaño con que se pinta el invierno. Y ese día, niña mía, lejos de la soledad, el temor, el silencio, echarás una ojeada al mundo que te rodea y esbozarás una sonrisa sincera y abierta al saber de manera cierta. Seguiré a tu lado para cantarte por las noches, como cuando sabías que yo estaba junto a esa luz que se deslizaba por debajo de tu puerta. Pero ahora, niña, duerme y no tengas miedo, que enseguida te encuentra.
metal. Y meta. Y aventura. Música, baile y aquello que se denominaba vestir de domingo. Lo pude leer en sus ojos faltos de vida. Tras haber viajado por la tierra del temor, la soledad y el silencio, caminaré como nunca hacia esa otra orilla, con las fuerzas necesarias para ser bautizado de nuevo con aquellos nombres esperanzadores con los que soñábamos desde el letargo de nuestro túnel de noche.